Elo tëscht de Feierdeeg ass erëm sou eng Zäit, wou een net méi weess, wéi en Dag vun der Woch et ass. Mee ech maache mer scho Gedanken ëm äert Silvesteriessen. An dowéinst baken ech haut e super Pesto Camembert Broutkranz, dee garantéiert de Star op all Silvesterparty gëtt. Fir mäi Kranz brauch ech alles fir en Hiefdeeg, Ingredienten fir e Pesto, eng Sweet Potato, An e gudde Camembert. Dee Kranz hei ass mega impressionant, mee guer net esou schwéier ze man. Meng Pesto-Bréidecher gi mat engem klasseschen Hiefdeeg gemaach, mee et kënnt nach e ganz speziellen Ingrédient dran, an zwar eng Sweet Potato. An déi picken ech elo mol als éischt an, éier se an de Mikrowelle geet, fir dass se mëll gëtt. Sou, déi ass gutt mëll, awer nach vill ze waarm, dowéinst loossen ech déi elo mol kuerz ofkillen a wärend där Zäit maan ech mäin Hiefdeeg. Dofir mëschen ech Miel, Zocker a Salz a Peffer an enger grousser Schossel. Da léisen ech meng Hief a waarmer Mëllech op a schëdden dat derbäi mat geschmoltenem Botter An engem Ee. An da kann ech elo meng Sweet Potato auskrazen an derbäi ginn. An d'Sweet Potato gëtt deem Ganzen dono eng schéin orange Faarf, e bëssi Séisst a mécht den Deeg och extra knätscheg. An ech ginn och nach puer gehackte Romarinsnolen derbäi, well dat extra gutt bei d'Sweet Potato passt. Sou, an deen dierf da lo fir eng Stënnche bei Zëmmertemperatur opgoen. Während deen dohanne rascht, preparéieren ech mäi Pesto. An ech maachen dee ganz klassesch mat Basilik, mee ech benotzen dës Kéier Pistaschen dran, well ech där vu Chrëschtdag iwwreg hunn. An dir kënnt eigentlech egal wéi eng Nëss déi der doheem ronderëm trëllen hutt benotzen. An do kënnt dann natierlech nach Parmesan dran, Knuewléck an Olivenueleg. Mmh, an dat dierf ee roueg gutt salzeg man, well dat dono déi Séisst vun der Sweet Potato gutt ausbalancéiert. Sou, mäin Deeg ass gutt opgaang. Zwar net sou vill, well et ass jo net sou vill Hief dran. An dee kann ech da lo ausrullen. Meng Bréidecher gi mat engem Pesto Swirl gefëllt an dowéinst hunn ech elo e grousse Rechteck ausgerullt an do kënnt da lo de Pesto drop. An et wär elo e bësse schwéier fir dat Ganzt esou als eng Giant Roll opzerullen. Dowéinst schneiden ech mol als éischt an der Mëtt enker duerch an dann ass dat scho méi einfach. An da schneiden ech se lo an eenzel kleng Schnecken an. Ei, dat gëtt esou e schéine Sharing Plat. Ech hunn dat ëmmer esou gär op Partyen, wann ee bësse sou Fingerfood deele kann. An ech hu mäi Camembert elo aus dem Frigo geholl an do ronderëm kann ech da lo meng schéi kleng Schnecken arrangéieren. Sou, an passen der am ganzen 11 ronderëm. An déi zwee lescht Wuppen, déi baken ech einfach op der Säit mat, well déi kann ech virdrun iessen, éier d'Leit kommen. Yay! An déi mussen da lo nach eng Kéier eng hallef Stonn raschten, éier se an de Schäffche kommen. A lo picken ech nach kuerz de Camembert an, fir dass deen och richteg gutt schmëlze kann, an da kënne se an de Schäffchen. An hei ass en, mäi wonnerschéinen Pesto Broutkranz. An lo wou en nach waarm ass, besträichen ech en mat Botter, fir dass déi Bréidecher sech gutt domadder vollsaugen. A mäi Camembert, dee gëtt och lo nach ganz e bësse gepimpt, an zwar mëschen ech dee lo nach mat engem gudden Schotz Wäin. Oh, dat gëtt sou gutt! An zum Schluss stréien ech nach e bësse Granatapelkären driwwer. An dann ass mäin herrleche Silvestersnack scho fäerdeg. Sou kann d'Joer gutt ophalen oder gutt ufänken.